Haimana Chukulumna, Zaituna, Northeast Assam State, Dimaso District, North Kachar Hills Autonomous Council, NCHHCU elections, counting the Tata Zapagu, results to Chunaga meet me, the Patachala Muida, the Chunaga, Haflong BJP leading Tevla Mui, Zai Mahur BJP leading Tevla, the Aja Borel BJP leading Tevla, na, Jatinka Congress na leading te jala mulai chuna aija Haflong chuna ge duin chichak ta duini ba Haflong BJP na duin chichak ta duina na ala Borel ge do BJP na duina dai Mahur ge do BJP na duina dai chuna ge anoyego Hazemego area 7 laisong constituency go mati ke mak chapugo result chapugo counting ja mati makete chul gudo da dai chiangna chuna ge ajamna ke keme wang changalu ja goi ko jala moida plonggu ra permission payment vizegna lamna jamna ke keme bamnu ja aiba dai ko mukhi gna pugo result ja pa ko me ka chebe ja hai mana goi ko jala moida chuna ja pidodi da ni gari na da kelamia side garing yan la moida mate ma ka anui zemego constituency laisong constituency gudu mate counting te chu gudle ka chebe ai gane chi tau ga jala moi mate ka makcha laisong constituency gu chuna dui tan chi dibe Haflong Borel jai Mahur ge BJP ne duina jai ai ja jating ka ga Congress lay ba che sa lamui chuna ga plongura ga permission pe chichak che pe ga mak pejegna NDH ke do nangnoi talu je pido dile ka chebe haimna je chito lamui anoi Dimaso district go news live ram ke do nangnoi pido dile chebe haimana su ga chuna ai ga na rang to dile